lang ka. Sira magang tinapay na. Ay, magigumakan tinapay. Tinapay na pandiregla. Supula. Masira mo ni. Sa totoo lang, namimiss ko daw. Pag sa tiyendahan bagang padingnal, mga nakagarapon diyan, adi, kunda ina sa plastic na nabibitay, sa solopin, yan ako. Wala merinda. Gutom talaga. Gutom mo na ako. Tabi, hang. Si Jomar, si Al, si Jimmy, sa kuya yan na mga compadres. Katuwang si Ann, si Renz, Buda si Luens. Sa Manibela, si Henry de Boy Mata. Sa technical controller sa kuya ang compadreng Nal Baldo from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Mabuhay, tabi. Senyor Santo Cristo. Good afternoon dyan. Sa mga taga Dapdap, lalo na dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Tabi, ingat-ingat, biglang nag-uuran. Ako nga napiritan na sa nang magkapote, Kaya talagang pito na naman kita. So yan ang ibabagsak na oran, malatumo na naman ang kalangiton. News Director Edwin sa newsroom sa padagos na sumada. As in pag-abang kan mga nagruluwas pang impormasyon national, international. Siyempre nakamonitor man News Manager Mardela. Sa production ng Saboya Pong Anghel, si Angel na mustasa. Tandem mo niyan sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako po, si Pio Fernandez. Wala sila. Wala tayong tigapanginig. Wala bang nanginginig sa atin ngayon? Tamang na nagpaparamdam mo. Sa satuyang cellphone number. 0961-759 0888 sa Smart. 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe, 0926-0156-020. Sina, paramdam na tabi ka mo. Mabasog-basog lamang tabi. Sige. Bueno, marhay na hapon sa gabos na nakaantabay sa bilog na parte kan Bicol sa pinag-abot kan sa muyang broadcast sa AM band. On air, yan radyo. On air. And bagi so nasa luwas po kan Region 5 pati na po susain man na parte kan Pilipinas sa kinaaban online nadadangog kita nahiling paano sa moyong official Facebook page DZGB News Online marain hapon hali po digdi sa Pilipinas paki-share po magdakol man ang parantabay po kan Bicol Target. Sige, diretso kita kan mga istorya muna dyan sa palibot. Aramonta ang bit-bit na report ni Kumpadreng Al. Kumpadreng Al, marhay na hapon. Go ahead na. Maura na hapon, tabi pa rin Pio, pighalat na kan mga tricycle operators and drivers and tuga kan duwang politiko digdi sa Legazpi na ayuda ngunya na may pandemya pakita kan COVID. Talagang nakukonsilohan ba ang iba-ibang sektor, lalo ang mga drivers operator ko dyan digdi kan tricycle sa Legazpi. Dahil kan nagtuga si Congressman Pino Garbin Jr. Iyo. Na mataonin ayuda at least makatabang-tabang man lamang ko dyan na pandemya sa mga driver and operators. Tulos-tulos, dahil manahaloy, pinahapod man ni Mayor Noel Rosal ang mga leaders daw kan mga tricycle asin pigtugaan man na matao manin ayuda ang syudad. Happy days are here. Aram mo yung competition na in a sense this is a political competition to a certain degree this is now a political competition taramta naman sa nabaga kulang na sa nabagaan konfirmasyon man sa mag-inibong na lado. Kundi iyon na yan. But ang bottom line is nanginginabang ang publiko. Iba-ibang sektor. Iba-ibang sektores. Napapadaba. Kung dahil pinunan kan grupo ni Congressman Garbin, dahil manamuklat sa grupo ni Mayor Noel. Ay, konselo papreparo na siyempre kan mga requisitos man sa mga drivers operators. Nagpapreparo man sa sarong grupo kay
requisitos man. Oo, di. Ipakuruan na kay Certificate of Indigency. Yan. Sa indang kanya-kanyang barangay, Oo. nasaro daw yan sa requisitos para ma-release na itong pigutugang ayuda Iyo. kan duwang lado. Ay, magayon ko narog sa naka ng kompetisyon. Dahil ning iripitan. Kaya pig-expect kan mga drivers operators, pwedeng doble. Ay, sisay daw ang mainot na magtao. Iyan na napot ka ni Bata Kasubago, Oo. naglibot-libot man kita dyan sa sentro kan Legazpi. Oho. Nagkatulog ayun na driver o minapod sa ko. Oho. Pero yung sapot, tinda niya ako na eh. Kung naramay yan kung arin yan i-release. Oh, pero may report si Ands Kasubago na siyempre kung ining it will come from the coffers of the government kung makukuan duman sa kaban kan gobyerno kan Legazpi kay po ang proseso legal. Parehas man, may proseso man legal iyan. Proseso legal. Maski sa Latin Bicol, sa- ikaw Oho. magproseso kaya nga ni may mga requisitos man. Kaya nga ni may pinaghagad na mga dokumentos. Ayan ang importante man sa so, Certificate of Indigency. Mhm. Kaya halat-halat sana. Alat-alat. Tayo na ini. Yun na ini. Sundo na ini sa Mayo. Sundo ini sa Mayo. May water system project sa Saro. May patubig pa sa Saro. Ang pinaka-ultimo kay di, susubri sa Mayo. May ayuda sa senior citizens. Iguaman sa Saro. May release na kabir sa Sarong Grupo. Iguaman ki release na kabir sa Saro. Gayon sana. Livelihood bandigdi. Magayon. Scholarship. Paano ni? Educational assistance. Iguaman. Kaya ka konsilohan sa Legazpi pa rin. Sige. Anyway, pigalat ayan kan mga drivers and operators. Kung rin ayan, question mark pa. Ayan na sa tuya man na pigabangan. Sige. Yaman impormasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng At least magayon ko nga ro kan kumpadreng na laro, di ba? Kompetisyon na nanginginabang komunidad, ano? Tengi repitan dahil kung ano pa man. Sagko diyan sa Mayo. Ang pinaka-ultimo kaan, susubri. Ay, nagang Consuelo. Maray na ahapon dyan sa gabos na taga Uwas. Sa San Isidro kan Uwas. Para antabay niya to dyan. Nigo kitang paradang. Meron din tayo tagapakinig isa sa Uwas. Go ahead, tabi kita sa mga report pa. Ans, marhay na hapon. What's happening, man? Maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, deklaradong City Media Day, kada ika-23 ng Septembre, o kaya ining punya na taon na 2021. Ini ang pinagkonfirmar sa DCGB News ni City Councilor Diego Obido ang pamayokan Committee on Public Information kung sa impirmado na ni Alcalde Noel Rosal ang Executive Order Number 24 Series of 2021 kung sa pigdeklarar na City Media Day sa Ciudad de Legazpi kada September 23. Ini sigun kay Obido, naging narealisar matapos na maipasar ang Sangguniang Panlungsod Resolution Number 15-135-2009 kung sa pigmamidbid man kada ikatulong semana kan Septembre ang mga miyembros kan lokal na media dito sa Ciudad kan Legazpi. Sinabi ni Obido na magkakanigo siya naman na iguanin siya rin kaning deklarasyon ang alkalde kan syudad dahil ang sumayan ng tawanan man ni na suporta sin pagmidbid ang gabos na mga media digdi sa syudad kan Legazpi ang mga aktibo asin ang mga lehitimo na nagtatao man in tabang sa pagbalangibog kan gabos na mga programa kan gobyerno lokal. Pinaglalauman ni Obido na ngunyan na taon na kayo sa mga masunod pang taon magiging man ang selebrasyon kayo ni alagad sa ngunyan amin na din na dipisil pa magkondusir ni aktibidad na physical ang naharampangan dahil lang sayo ang pampatakot na dara kan COVID-19 pandemic. Okay, sige. At sabi sa piyo ang mga impormasyon halis sa Sangguniang Panlungsod ang Galero, DCGB. Salamat sa istorya. I'm calling si City Councilor Diego Obido sa tuyang pag-iribas sa broadcast media, si City Councilor Diego Obido and the line. Councilor Diego, marhay na hapon. Si Pio po kan DCGB. Hello? Naku, walang sound. May problema ko natin. Mga signal. Apudan ko giraray si Councilor. Ikon tapos apudan yung problema sa tuya paminsan na
Ayan, yan na. Nagkikring. Arindig dian sa kuyang kan. Arindig dian sa cellphone pading na. Ini na. Pang-apat. Ayan na, sa pang-apat na. Sige. Hello, Councilor Diego, hello. Naputol ta. Naputol. Yung naputol nga ni Suday, dapat maputol. Mga tugang, we have on the line, Honorable Councilor Diego Obido. Councilor, kare-report pa lang kan sa muyang corresponsal sa luwas, si Ans Galero. Beginning this year, igwa na kitang City Media Day tabi, Councilor Diego. Pinapunta dito yun, para yun sa mga tagantabay sa actually, sabi ko yung bagay, kung dahil sa ng pandemic, actually, last year pa, naka-deliver na kita kan every third week of September, dapat City Media Week. Oho. Kung di baga, yung pandemic, sundong yan, pero sabi ko nga ni, sa panduang taon na ini, porque sira, magkaiwa kita si one day activity man lamang of September, kaya inagad niya ito kay Mayor Noel Rosal, at pinaluwas na napasabi ko yung executive order number 24. Oho. Pinirma niya na yung kasudma na nagdeklarar kan September 23, 2021 as City Media Day. Yan pinigidibong sa City Convention Center, sabi ko yung sa 23 September. Kada ko sa mga aktibidad, ikatabi iyo, importante sa Salbaw na ini. Oh, Webes iyan 23. Kantabi Councilor, ano po yan, institutionalized na or ngunya sa taon sa natabi? Institutionalized na po ini, every year thereafter ang legislation po kay ini, every year thereafter. Kung di mo niyan baga, pandemic kita, one day mo na activity, pero sa mga masulod na tamaday na, katulong bulan, ayan yung katulong semana, kan September kan sa taon, termina po yan City Media Week sa syudad kan Legazpi. Oh, I'm just wondering paano natakaipuan pa na magkaigoning orden ehekutibo si Mayor Noel ngunya taon over. Kaipuan ko talaga kay ko kita sa kasinani kay kita kay bakong 1 week celebration. Ayun, tama pa ano. Ilang kay ko executive order. Okay. Indikado po sabi kita dibitiyo sa broadcast time as in sa print media. Magkasay ko po kita dito sabi ko recognition kan sa tuyang mga kan lokal na media na kay ko natawan ki recognition kan sa kontribusyon. Sa pag-abante kan sa tuyang industriya. Dahil ko nangaranan mo na kung sino dapat tatawang ki recognition na talagang dapat tawan. Kung dapat sorpresa man ini sa alawig na panahon pag-service at tuyang susudan, hindi sa sudan kan Legazpi. Andangog ko tabi, Councilor Diego, ang saro sa mga premyo na ini nakaabot na sa kuya, gari trip to Afghanistan, good for two. Arayo na man ito. Arayo yan, nabinumano na. Duman makakaigoning special coverage sa matatawan ng pinakalangkaw na rekonisimiento. Yan po ang magkapira po sila. Nato sa media na sa satuyang paghiling, pag-ibalwar kan sa indang ang media professional talagang kahit po naman narito na si Ron all this year. Kasi nahiling tabaga pag taon-taon duman sa KBC Manila, tigwa kita kan mga award, nakita kan mga personalidades. Pero ang nahiling sa nanyato duman na natatawan sa mga national professional, national broadcaster, sa mga sa tuyang lokal na level, dahil man natatawang siya. Nadigin sa tuyang lokal na kulong naman na nagsakripisyo aloy na panahon, isundo mo niyan mga aktipa, yan sa indang profesyon, may dedikasyon, asin unra, asin dignidad, na pailing sa publiko. Opo. Kaya sabi ko, panahon naman ini, na tawan kasi kasi recognition sa sa September 23 tabi siya. Opo. Sa hiling mo tabi, Councilor Diego, how would this enhance ang pagpakusog kan sa tuyang broadcast as in media industry sa Legazpi sa pag-introduce niya tong inikan na
media day, media week tabi kada taon? Well, sa kuyang pagiling, siguro paminsan baga kung karon man baga ini usan sa pamilya kung ang sa kuyang natin ang kapabayaan sa data na tawag recognition. Pero matamlay. Oho. Pero sa panahon na natatawan sa reconocimiento at kindahibo, siguro hindi magkatao pakimas pag-isibir kan sa kuyang mga lokal na media professional, kananing mas pang-igutan ang pagkisirbiman na talagang tigapod niya itong credible, maasahan, at talagang masasarigan kan sa tuyang komunidad. Ang media bagatabi ito ako ang katiday indispensable, dakulaw na papel ang kataputan sa kauswagang kisang panwaan. Now, Councilor Diego, with the advent kan kadakul na ngunyanin media practitioner, maglaog sa nasa kwarto, igwaning camera, internet, backdrop na diit, media practitioner na. How would this, sabi na nga ni, kumbaga, affect ining pag-recognizir niya to, kay itong so talagang mga lihiti mo sana, and paano ta ma-encourage na ma-professionalize ini tabi? Well, actually baga, inorganize ka na sa nagibo kita kay Karong committee inquiry sa iyan. Ako, ayan nga sa online. And sa mo niya baga, ibuanan kita kay Albay Legazpi Online Broadcasters Association, ini Alcuba. Mainly, iyan ang sa uwan si nagkaigwa baga sa dikit-dikit na problema, nakaantos naman sa KBP National, na pag-adalan na daiman ki ahinsya ang gobyerno na nakakasakop kan online broadcasting. So, napag-urulunan kan sa committee on public information, kadibisa sa to yung sangguniang panglungsod, di ko kita kistil, na sangguniang panglungsod, na inaagad ko yung nakriaron, sinabangan kita ni Councilor Dennis Baltasar na ma-organize yan. Ang pagkatukaw, kumbaga ako panabigyaman siya na dapat mag-take Special Committee on Public Information. So, ngunyan, napag-urulayan ka duman sa inquiring dinibutang tulong basis na kahit puwan mag-organize mga taga-online broadcasting kan sa indang organisasyon to police bilang onra at mag-ibot sila si paagi tananing ma-professionalize ang sa indang grupo. Okay. Dahil sa man sindasakop. Dahil sa sindasakop dahil sakop. Oo. Aram mo, ining so mga nasa mainstream, igwaning mga frangkisa ang mga radyo, legislative franchise for that matter, paying taxes, gabos, pero ining so sa online, with the advent of the online broadcast media, parang free for all tabi, Councilor Diego. Well, sa sunod tabi kan ligas ito yung pinango sa inda na requisitos ang pagkaigwa si business permit sa local government. Ayun. Igwasinda kaya mo niyan. Ining Alcuba, sa kuyang pakay si Delites, na rehistro na sinda sa Social Security and Exchange Commission o SEC. Sa SEC. Register na sinda mo niyan. So in fact, sabi ko nga ni sa inda, pwede na sinda mag-apply maging miyembro kan Legazpi City Development Council o dyan sa City Planning Office na mga ng government organization na makapagpartisipar sa mga activities kan sa tuyang local government. Yes, So in a sense, diit na po-professionalize man ining nagbubutwa sa online media tabi, Councilor Diego. Yes, sabi ko in fact, saro na sindakan mga invitado ang kapitana ng mga broadcasters ng Pilipinas, and online broadcasters, at hindi sa tuyang print media, sa tuyang syudad, na niya tira Rights Marcia, tira Arbilies. Opo. Pero sabi ko, dagdag ko na, sa tuya pong speaker, lecturer daw na si Dean Leticia Lopez, ng College of Arts and Ayun. Tao siyang lecture. Kuwaman kitang kayo speaker na pinag-imbitaran, although na pang confirmation, pero we will send out the program sa po radio stations, outlets, napadra po sabi ko katiyo kan katuyang invitasyon. Opo, sige. Salamat din maray tabi. It's our honor na makahulay ka ngunyan tabi. The Working City Councilor, Diego Obido. Gunmuan. Pwede, saludo ako sa imo. Sabi ko nga, medyo may edad na ako sa imo, pero nailing ko, halong sarok ka na kang pinakahaloy,
karon ka pioneering na personalidad na nyaong pagrara alam sa kunyan may kredibilidad at may dedikasyon sa trabaho. Tabi nga ni Bakan Kararawan. Salamat tabi, Councilor Diego. Mabuhay ka tabi. Welcome. Mabuhay. Natugang si Councilor Diego Obido sa tuyang nakahuro manugod sa siring na bagay. Oras Pilipinas, standby pa ding Jim ha. Ma-break lang kitang dit na minuto. Oras Pilipinas, it's 4:32. An oras hatod sa Indokang. Shop at LCC Supermarket and be one of the lucky shoppers to win Samsung Galaxy S20 phone, Lenovo laptop, or Apple iPod Air. Tax-free in LCC Supermarket Beauty Giveaway Raffle Promo. Get one raffle ticket for a minimum spend of 250 pesos worth of grocery items plus 250 pesos worth of sponsoring products. Promo runs from August 19 until September 1 only. So, don't miss your chance. You can also visit our official Facebook and Instagram page at LCC Supermarket for more details. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sabay ka na, tara na. Saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano
ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema daw may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon, Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now. Bicol Target. Nasa linya man si Compadring Jim. Pading Jim, maray na hapon. Go, go, go. Yes, salamat Abi Pare sa mga dagdag pa niya tong bareta dahil pa mana-aksyonan ang loho sa tao kantulay sa barangay Paul Baligaw City. Kung sa inaloy na niya tong naibarita ini sa programa mo kay ito pa, kaso hapon nag-agi sa liwat ang DCG Binyos, mala, mas naghiwas ang loho, tinalbungan sa nanin billboard na may marka ngin no. No. No, yung magawa sa... No. No. Kaya na si... No. Ganyan. Kaya nagbukta ka. Gari referendum. Yes or no. Sa mga tao ni yes or no. No, sana nakabugtak sa tao. Sa tao ng gat. Si Ramon sa retrato eh. No, magawa. No. Gari 10 tons iyan. Sumarkang 10. No. No. Isus na pangyari talaga. Yung natin sa kan mga dabis-dabis sa mga istorya. Loho sa tao, kanto lang. No, yan pare, lo. No. Nag-iwas pa sa lo. Mahaluga ako na. Sige, niwas kan loho. Wala naman si Ramon pare. Aha. Hindi na ni ko ang pinakapon kaan. Sinirip ko sa ilarom. Aha. May nagtatrabaho, nagbabakho. Ang may nagbabakho sa irarom kan tulay. Alang kawo na tulayan. Oh, may nagbabakho. Nagbabakho sa irarom. Oho, tapos? Nagbabakho, nagdadraga. Ay, di lalong ba di peligrohan ang loonaan? Takon maghalugak sa tulay. Ang problema digdi, pagkabangge. Oho. Dahil pati ninilaw. Dahil lamang nin reflectorized nga. Dahil bala bagaan mo na. Bala. Tinong gari sa buyong na ibinugtas na dyan. Sa gabos na iniyang mga. So no pa, punas pasuin. Zero na sana nakabugta. Zero na sana. Matibay ba sana? Tawan ning awards yung nagibukaan. Very creative. Grabe ang pagmakulog niya sa komunidad. Maski ano na sana. Ginibo, basta makapag-warning siya. Tumaka ka dyan pa de, ilawag man payo mo. Lawag. Ayun na. Sigan lalakayan Compadring Jimmy. Sigan nalugakaan. Sigan nalugakaan. Oho. Yan. O yan, makashoot digdikan bangge. Dahil umahiling yan. Shoot ka dyan. Android kan motor mo. Nako, remate. Iparayo kay mahal na Diyos. Oho. Dahil masabutan ko natan na luhuin eh. Oho. Magin si Boy, kan mobile niya to. Oho. Analysis niya. Inapot ko si Boy niya. Kung ano pag teorya mo. Analysis mo. Manipis ngayon semento. Uy, magaluwas na sugat. ayan na sugat. Nagaralo tao. Oho. Ngunyan, yun niya itong i-refer ini.
sa DPWH. Nga niya, imposibleng diyan isip pa. Gayod pa isip na. Sa DPWD. Sus Mariosep na pangyari. Ano yun na pag pinarita ko ang bulan na. Sa'yo mo yan nilinaw ko ba? Ata na nga ni. Sus Mariosep na. No. Yan, kung may magkaraw yan pa di, halion bagay yan na mga nakarato lang yan. Aday na. Minsan na. Buda, aram mo kumpadring Jimmy, kidding aside, sa kahaluyan ng pagpaparaagi dyan, sigian rumbo kan, sigian rumo, garan ang pao na sigian na rumo, madakula yan. Iyo, sigian nakulakan. Pare nga, nito may nagmakulog na bugtakan dyan. Siguro, karato lang. may nagaging, siguro medyo nasa impluensya, yung nagide mo. Sirikadan ba yan? Sikadan ano. Ano gayang no? Yes! Yes gaya ko. Yes gaya. Sa tao ng gadyan. Tao ng gadyan. Pero ito ko na, simper line. Naluho man ang gadyan. Iyo man agad sige. May nagbabako. May nagbabako pa. Di na mayuyug-yugan. Sige na kuwang kaan. Krakaan. Nako. Sa Paul Bayan kan ligaw ha? Paul Baligaw City. Okay, sige. Iyan pa rin. Mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si Jimmy nyo. Salamat kumparing Jim sa mga dagdag na istorya. Kung naimahinartabi nindo, sabayan kitang nadadangog buda nahiling. Nadadangog sa AM, nahiling sa Facebook. Tulay, sa taho, may luho na luluwas na suugat. Taho mismo kan tulay, center line. Ngunyan, dahil lamang pa man na reflectorized na bagay na ibinugtak na mata, harayon, paol bakan ligaw. Igwa maning nagbakulog na residente, tawan tayo ng rekonesimento. Igwa sigurong nahiling na turo tarpaulin duman na igwang markang 10 tons. Tanghiling ko, 10 tons ito, baka itong no, 10, 1 buda 0, napakit na suwan, kaya garin no. 10 tons. Pinag-frame niya man sa bala, pinako-pako man, binugtakanin o doang bitis, ito bitis tukod, iyon na ito, no entry. Iyan tatandaan ta, titistingon ta, kung kura karikas o kaluya, ang pag-aktibar kaan kan gobyerno. Simpleng loa, sige, ma-countdown kita, poon pa kaso nakaaging bulan yata yan. Magduduwang bulan ng ngunyan. Simpleng luho yan ha. Data sa naipaabot sa kwan. Sa DPWH ko, hilingon tan normal na dalagan kan kwandig di sa to sa Pilipinas. Arog ka na mga bagay-bagay. O sa Japan, igo baga kitang nagkakahirling sa Facebook na pigigibo mga infrastruktura. Dahil nga nagkapirang oras na mahiling na may diferensya, yao na sumahirahay. Tapos, aldaw sa nabibilang, tapos, ang infrastructure. O nidigdi sa to, hilingon ta, yan at tulay na. Ano daw man agad ito naluho? Tahaw pati. Tahaw kan tulay. Imay naroon do tahaw kan tulay. Buda su warning pati. Duman mismo sa luho. Dapat mag-an warning before kan peligro. Ito su warning, duman mismo sa luho sa peligro. O paano pa kaan makakalikay? Ang warning baga dapat before mag-abot sa peligro. Kaya nga ni warning. Ngunyan, duman binugtak sa kwan, sa luho mismo. Arog ba kita ang digdi? Maski sa mga proyekto bagay, lingon mo, may mga kalot digdi sa National Highway. Ang bugkos, ang lubid na warning, yao na sa gilid mismo kan luho. Dapat ka naka-apartar nin mga duwang dupat na kaning day makaabot duman sa luho. So, bihikulo kay isutawo. Digdi ang uso sa to. Kung hain sa luho, duman na sa warning mismo. Pala ako kung mabulsot ka dyan. May warning nga ya. Nabulsot ka pa. Kabuahan mo ito, nabulsot ka pa dyan. Tulay yan sa paulbaha. Dahil ita sa na yan ipaabot sa kwan. Tistingon takon perang bulan ng kabutong kanat. Bata may nagbabako pa na sa irarom. Kung mabako ka sa irarom kaan, sigan yugo kaan. Sigan rumo kaan. Garon ampaw na sigang rupo o sagkod na yan. Bako na luho kundi siguro nagpuna sa batak. Sa bagay mapun mo sa batak. Ngayon luho na. Tapos kaan,
ay ipara ikimalyo sana da ining maaksidente dyan. Ta dipisig dyan sa Paulba tabi, mga motoristas pasiring sa Paulba Kanligaw. Yan, iguning tulay dyan. Anluho sa tahaw, may marka, no. Ay nagutabi iyan sa nangani mga poste. Poste na iyan na inagihan kan widening, tapos sa widening, suposte, nasa tahaw, very wide, sa iyang natad, hindi nahali tulos. Ay, hindi ko nga buton magkaan dyan sa iyan sa papaulbang iyan tabi, dyan sa ligaw. Simpleng patching kang leho, hindi ko pirang bulan nga buton kanutaon. Bilangon ta, ikwantayan, eksperimento ang tatabi, ako na daso pagdimitir ni Duque. Ilingon ta kon makona kung umasinson ang Pilipinas, buda makalma din na kita tabi, buda kon mawara naan dakol na COVID sa pagdimitir ni Duque. Tapos ang madalagan, Presidente Go, Vice Presidente Duterte. Ayogon mo. Ano daw kung mauran ta bata naka motorsiklo tao paad kun tanad ba kung mauran ta human sa nasa pulpin sabi aning makapag kuan kita ani pat kay ko na importante text me para ba ka nakahig yun na sige tabi Udi paano kang padingnal pwede na kasi na yan sa pangarang kang bilog na puwersa ka na news team. Salamat kan sa indong paghinanyog. Tulos na masunod man, News Director Edwin Peralta asin si Francia Maybora sa mga bareta ngunyan para sa aga. Meantime, ini po ang Bicol Target. Salamat asin amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Be, haranina